Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ихантәаҩрала имҩаԥгаз аруаа реизара иалахәын аминистр ихаҭыԥуаа, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа. Арратә комендатура ахаҭарнак иқәгылараҿы иҳәеит, иҳаҩсыз амзазы ишаанкылоз аԥҟарақәа еилазгоз амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа 16-ҩык, урҭ рахьтә хәҩык атәылахьчара аминистрра аруаа ракәын. Аминистрра аԥшыхәратә усбарҭа аиҳабы ицәажәараҿ дазааҭгылеит Қырҭтәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уажәазы уи акыр иуадаҩуп аоппозициа ахаҭарнакцәеи аиҳабыреи реиҿагылара иахҟьаны. Иҳаҩсыз амзазы имҩаԥысит Қырҭтәыла атәылахьчара аминистри Израиль ахаҭарнаки реиԥылара. Уаҟа иӡбан Қырҭтәыла апатронақәа ҭзыжьуа анаплак аргылара. Даҽакала иаҳҳәозар, ақырҭқәа рырбџьармчқәа рырӷәӷәара иаҿуп. Урҭ хықәкыс ирымоу аӡәгьы изы имаӡаӡам. Хәажәкырамза иалагӡаны Аԥсны архәҭақәа зегьы рҟны ирзырбо аплан инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Убасгьы аруаа рыбжьара еиҿкаан аицлабрақәа. Аиааира згаз архәҭақәа реиҳабацәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа рҿы аҽазыҟаҵаратә ԥыррақәа мҩаԥыргон. Аизараҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәа. Аԥсны арратә комиссар Беслан Ҭарба ицәажәараҿы иҳәеит, ааԥыни аԥхыни аҿар арра амаҵзура ашҟа рнаԥхьара аус шеиҿкаау атәы. Жәаҳәарада, араҟа ицәырҵуа ауадаҩрақәа маҷӡам иахьагьы. Зықәра аҵанакуа аҿар зегьы аԥсадгьыл аҿы аԥхьара уалԥшьа анагӡара ҭакԥхықәрала иазнеиуам, иҟоуп еиуеиԥшым амзызқәа ԥшааны ар рымаҭәа шәҵара мап ацәызкуа. Аминистр Владимир Ануа арратә комиссарцәа рышҟа ихы нарханы иҳәеит, ҳаибамжьароуп ари аус аҟны ҳәа. Арратә дҵақәа рынагӡара даара иуадаҩхоит арра амаҵзура ашҟа инеиуа рхыԥхьаӡара анмаҷхалак, ари аҳәынҭқарратә шәарҭадара иазҵаароуп. Аруаа рықәҿиареи рыԥсыҽреи аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара иахьыԥшуп. Ашколқәа рҿы иҟазароуп арратә маҭәар зҭиуа арҵаҩцәа. Иареи арратә комиссарцәеи 14 шықәса зхыҵуа арԥарцәа арратә шәҟәы ианырҵозароуп. Абри аҩыза аимадара акырӡа иԥсыҽуп, аиаша ҳҳәозар. Акомандир димазароуп анариад иқәиргыло, атехника иақәиртәо, амашьына иақәиртәо, ирхысуа, авзвод аҿы иҟоу, арота аҿы иҟоу, абаталион аҿы иҟоу, ианаамлалак, иалӡом. Ацхыраара шырҭаху шәҳәа. Абри ақьаад шкәакәа аҿы, абри акаҵәала ишану еиԥш, абас иуҷҷа ижәдыруазароуп. Ишәызгоит, ишәзымгоит. Исҭахугьы ыҟоуп, ишԥаҟам? Аха исҭахым иара иаҳәахеит, избан акәзар, иҵара ҟалеит, иусура ҟалеит, аҽаџьара ҟалеит, аҽаџьара дагоит. Аха еиликаароуп ишамуа. Уи еиликаарц азыҳәан ҳарӷәӷәароуп, иара дмаар ҳара егьаҳамҳәозар ҳзаауеит. Аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьара аус аҟны акыр ауадаҩрақәа цәырҵуеит Аҟәа ақалақьи Гагра араиони рҿы. Избанзар, урҭ рҿоуп арра маҵзура зықәра аҵанакуа аҿар рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Аизара ахыркәшамҭазы арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Васили Луниов аруаа ҳазҭоу амзазтәи адҵа ҿыцқәа рҿаԥхьа иқәиргылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.